Miks sa puuinimesed kirjutasid? Oi, see on nii hea ja nii põhjalik küsimus, et siin hakkad sellest rääkima, siis tuleb võib-olla terve eepos välja, aga kui sellest puust kinni võtame, siis tõepoolest ma tahtsin puudest kirjutada. Juba ammust aega hakkas mõtlema, ma pean puudest kirjutama, see on mu lapsepõlvest saadik, see puude asi. Ja ma olen ikka mõtlenud, et miks nemad ei mõtle ja küllap nad ikka mõtlevad, mismoodi see on ja hiljem ma olen välja uurinud ja ka mingitele tulemustele jõudnud ja ma tahtsin ikkagi puudest kirjutada, et see asi läks mulle väga sügavalt korda, sügavalt südamesse ja rahvuslik iseloom on meil ka ju selline animismist pärit ja ma arvan, et eestlased on ikka arhetüüpselt sellised, nii et ma tahtsin puud mängu tuua kuidagi. Aga see puud on seal, see on nagu kataloog, see on võrgustik, eks ju, nad ei liigu kuskil, nad on ühe koha peal, see nende liigirikkus on ka seal nagu kataloog ja siis see kataloog, kui ta tuleb kuidagi kirja panna, ega seda proosatekstis ei ole väga kerge esitada, luules on meil küll kataloogi palju, 60-ndate luules Kaplinskil, Paul-Eerik Rummal ja Jaan Krossi kuulus, eks ole, nende laevade kataloog, Genua laevade kataloog, et kataloogid on luules väga hästi esindatud, selline paradigmaline võrgustik, mis ei ole žüseeline. Aga kuidas seda proosasse panna, et see oli nagu üks küsimus, et kuidas see siis nagu syntaksi või selle narratiivi või selle žüseega siduda ja siis ma tahtsin need kaks vastuolulist asja omavahel siduda, et nad mõlemad jääksid alles nii võrgustik kui ka see liikumine lugu. Ma arvan, et mul õnnestus nad siis nagu integreerida. Nii et kui sa tahad seda kataloogi nagu esile tuua, siis sul peab ka mingi lugu olema. No aga see lugu toob kaasa minu enda elulood ja minu enda mõtted ja mingi esseismi ja siis kõik need muud asjad tulid siis sellega kaasa, aga lähteülesanne jah, nagu sa küsisid, tõepoolest olid puud. Aga kes need puuinimesed siis on? Puuinimesed on kõik need kokku. Inimesed, kes hakkavad nagu puudele lähenema, puudele hinges lähenema, muutuvad mõnes mõttes puuinimesteks, puid lembivad inimesed, kelle jaoks puud on sümpaatsed. Ja teiselt poolt siis sa märkad ka, et puud on omakorda teatud määral ja isegi võib-olla päris suurel määral inimesed. Ja siis on ka puuinimesed, kui nad lähenevad inimestele. Siis on nagu kahelt poolt kokku, et kahte moodi puuinimesed ja nad saavad seal keskel kuskil kokku ja alt on nad ühendatud suure mükoriisaga või seenjuurega, nagu nimetatakse. Need omakorda on ühenduses bakteritega ja üleval poolt oksastik läheb kuskile vaimuilma ja aldete ilma ja jumalate ilma välja. Et lõpuks on kõik ühed puuinimesed ja põlisrahvad on seda kogu aeg ju niimoodi tajunud. Sealjuures siis ka eestlased, et see on see kõik selline ökoloogilis-vaimne kooslus, mille ma püüdsin siis teemaks teha ja kirjutada. Sa mainisid, et puud tegelikult kommunikeeruvad üksteisega ja meiega ka. Mis puud viimati sulle ütlesid? Mulle tundub, et nad on, ma tunnen nagu hinges, et nad on rahul. Ja? Et neist hoolitakse ja lõpuks ometi on tähele pandud ja nad ei kasva niisama ja nad on elus olendid ja samasugused jumalaloomad nagu muud jumalaloomad. Et hakkame neid tähele panema natukene siis ja empaatiliselt nagu sisse elama sellest, siis ei saa enam normaalselt üheski puust mööda minna, et see on olulisem, kui me arvame ja elus oled, elus asi. Ja mõistatus on olnud, et hea küll, et aga lõpuks ikka neil ei ole närvisüsteemi ja ei ole aju ja võime lõigata ja teha mis tahes. Päriselt tuleb välja, et ikkagi see nii ei ole, puul ei olegi vaja aju või närvisüsteemi, puu on ise tervikuna aju. Ja siis hakkab natukene jube. Ja see on tõsi, see ei ole metafoor. Et ta on ikkagi täiesti funktsionaalne hakkama saab ja väga hästi hakkama saab olend looduses, kes oma piiratud ressursside juures suurepäraselt õpetab meile, kuidas saab hakkama ja ilma puudeta ja neid siduva mükoriisata ja
ja kogu selle koosluseta ikka meil elu maal ei oleks. Sa oled kirjandusprofessor, kirjandusteadlane ja selles raamatus see kindlasti ka kajastub. Kuivõrd lihtne inimene peaks pelgama seda, et äkki see on liiga keerulises keeles, äkki seal on sellist keeleteadust, äkki ma ei näri läbi? Kuidas sulle tundub? Ma arvan, et see, ma ei tea muidugi, kes lihtne inimene on, aga me võime kuidagiviisi oletada, ette kujutada. Ma arvan, et see on probleem, jah, tegelikult, jah. Et mõnes mõttes, mis ma teha saan, ma olen kirjandusprofessor, eks ole, see loodus, kuhu hulka kuulub siis ka keel ja kultuurilised teadmised ja mis ma olen omandanud ise välja mõelnud, see on minu jaoks ka loodus, nagu Juhan Liivile Nõmm ja Metsatee oli loodus, ma elan selle sees, Doris Kareva elab ka keeles, eks ole, see on ka meie loodus. Mingid teadmised ja ma olen mingi tasapinna saavutanud, kust pealt ma mõtlen ja siis, kui seda tasapinda teadmist võib-olla teisel ei ole, siis tõepoolest on raske kontakti võtta. Ma arvan, et see on probleem. Aga mulle on räägitud nüüd tagasisidet on juba kogunenud, et inimestele ikkagi meeldib ja tuleb välja, et igaüks leiab sealt mingisuguse aspekti, millega ta suhestub ja teised lehed keerab kiiremini mööda ja teine jääb seal natuke teisi asju. Et tuleb välja, et igal ühel pakuvad see midagi ja see on selline tulemus, ega ma ei mõelnud muidugi lugeja peale, ma mõtlesin küll natukene, et ma teen nüüd lihtsamas keeles, lihtsamini kirja pandud teksti, kui mul see eelmine eksperimentaalne teos oli. Aga samas muidugi peab ka aru saama, nagu Tiit Aleksejev ütleb ka, et meil on seisus kohustab, kui sa oled professor, et sa pead olema ka avangardis ja nagu tegema mingil moel ikkagi uuendama kirjandust ja ka maailmakirjanduse seisukohast. Nii et aga ma seda püüdsin siis jõudumööda teha. Ma tahtsin, et ikkagi oleks rikas teos, nii ka, et igaüks siis leiaks midagi, ta oleks keeleliselt rikas, sisuliselt rikas, see oleks erinevad tekstitüübid, nagu romaan peab olema mitmeäälne, polüfooniline. See on nagu Viivi Luige 7. rahukevades, see laps on nagu raadio, kõik lained, mis ümberringi tulevad, raadioaparaat võtab vastu, kogu kokku ja laseb kuuldavale, et kõik need hääled või kogu see loodus või semiosfäär või ökosüsteem, mis meid ümbritseb, peaks sinna teosesse kokku tulema. Ja see võib muidugi ära ehmatada, ma olen nõus. Ärme siis karda, aga lõpetuseks mitmehäälsusest rääkides, selle kaane peal on autori perekonnanimi Mitmuses. Kaane peal on Mitmuses ja sellepärast, et seal on nagu fiktsionaalses maailmas on selle tekstil 2 autorit. Üks on nagu Arne Meril, kes on minu esindaja, aga ei ole muidugi mina. Ta ei saa päris ei ole ära lõpetanud seda asja ja siis tuleb tulevikus sama nimeline, Arne Merilai nimeline järglane, kes on hoopis naisterahvas, geeniteadlane, kes siis suurest austusest oma vana isa vastu paneb need tekstid kokku ja omaette kommenteerib, et tal on 2 autorit, see pealkiri on seal, või need autorid on seal Mitmuses. See ei saa ka öelda, et see on pseudonüüm. Aga siis, kui tagakaanele vaatame, siis seal räägitakse Arne Merilai seisukohast, seal on ainsus, mis tagakaanel on, see on mina. Ja mis esikaanel on, see on juba siis muinasjutuline väljamõelduv osa. Ja nende 3 vahel või selle päris mina ja 2 väljamõeldud mina vahepeal on veel üks instants, nimetatakse fiktsionaalseks autoriks. Temal ei ole nime, tema on nagu abstraktsioon, aga tema vahendab seda, et teosel on 2 autorit. Kõike teadev jutustaja. Ja ta on nagu minu ja nende vahepeal, et nagu 4 tüüpi, kes pretendeerivad mingil moel olema Arne Merilai. Natukene hakkab lagi lendama. Aga kuulame natuke. Et esimene lõik peatükist puine filosoofia. Ja siin igal pool, kus on puine, siis see tähendab väga positiivset, see ei ole siis halb ära puitunud. Et mis on nagu, ütleme siis selle minu esindaja hääl, jah. Üks lõigukene lähtuvalt ka sellest esimesest küsimusest. Kui ühelt poolt ja teiselt poolt siis. Nii, nõndaks, mis me saame? Puudele lähenevad inimesed on puuinimesed. Inimestele lähenevad puud nõnda samuti, puuinimesed.
Ülesanne on selge, siit nurgast ja säält nurgast keskpõrandale kokku. Säärane kiasm ehk 100 vakka topeltheeliksit. No, see viitab nendele geneetilistele sekventsidele, mida siis pärast see tuleviku Arne Merilai, kes saadab selle teksti meile tulevikust siia tagasi kummalisel viisil, ma ei tea, mis meetodil, kes ise kuidagi lahkub orbiidile, kas metafoorselt või otseselt või tulevad talle ufolased järele või on ta natuke seentest allutsineerib või lihtsalt tahab kõrvu pea alla panna, ma ei tea täpselt. Nüüd on siis nagu tema tekst, siis selle geeniteadlasest naisterahva tekst, kes hakkab tasapisi roheliseks muutuma, kuna ta on endale klorofilli süstinud. Nii. Siis tema seisukohast natuke pikem lõik lõpupeatükist ulmepunk. Ei ole ime, et Esi-Arne nägi ette seene ja inimaju ühinemist. Ühes kohas nimetab ta seda vikerlaste varjuvallaks, küllap Kalevipoja eeskujul. Seda sümbioosi kirjeldas juba tema eksperimentaalromaan Kuningas Oidipuses elavast muumiast, kelle aiu oli tunginud seenekultuur. Kas trühvli oma või mitte, sellele ei pööranud ta siis veel tähelepanu. Fiktsioon küll, kuid ideelt väga tõepärane. Nüüdseks on ammu selge, et paks mütseelikude toimib aju ja selle sünapside põhimõttel. Õieti küll vastupidi, aju on seenjuure edasiarendus ja ülim kontsentraat. Neurotransmitterite lingid, mis elektrokeemilisi signaale edastavad, on seente leivanumber. Taimeriigi hallitav sotsiaalmeedia, Wood Wide Web, mis kasutab suhtlemisel vähemasti 150 sõna ehk elektrisignaalide kobarat, on ka loomade ajus sarnane. Põhilised fraasid on nüüdseks juba äragi telgitud. Vaieldakse vastu, et puul ei ole närve, ta ei tunne valu ja tal ei ole aju. Vale puha. Puud on enesest hästi teadlikud. Nad parandavad oma asendit ja mitte ainult valguse ning gravitatsiooni abil, vaid ka nutika tärkliseterades tajumehhanismiga. Nad põevad ja ravivad oma vigastusi, aitavad väetimatel kosuda. Puud õpivad ja mäletavad, nende juured läbivad labürindikatse eksimatult. Nad mõistavad bioloogiat, keemiat ja füüsikat, sealhulgas elektri- ja magnetvälja. Nad on arukad kohanemismeistrid, kes õpetavad, kuidas piiratud tingimustes edukas olla. Nad lahendavad probleeme ja mitte ainult enda, vaid kogu maakera ja inimkonna omi. Imetavad ökosüsteeme, kasvatavad toorainet, tekitavad vihma, jahutavad kliimat, seovad süsinikku. Puul ei olegi tarvis aju, sest ta ise ongi kogu oma toimivas rakukoosluses intelligentne aju. Mine metsa!